Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Varivarali tarākha ningshi, hikathā aman kasaka atam hi samphang khangasakwui vang, kala church wui Board of Deacon, Pastor na thānda, kala program committee saikorali ningshimidalei. Half yearly china, zangada June li sāran kajina sei. Ina August li sā china half yearly lam tamai de jina. Kathāla ishina half yearly jaola half yearly sāsei. 6 months thānrākahai chiwui ningkashi ithum rāla misei, kala zatvā kathā leiya, another 6 months, ara 4 years, 4 months mang chiwui vang ithum seihā sāluishitsei. Arui ngathor eina thuilaga, aja ishina neina rāda khalei, thāda machukngarumda khalei hi, church wui maramli tarākhana mati rāpapam haira. China, church ili mikahai tuipongpana, Varena church li rarsangkhavai kharin, kajina, chi tuipongpana chang. Kala text pana, First Thessalonians 3 wui 12 and 13. Chi akshi pāngarumhaosei. Ithumna nathumli leikashi chiyākha khalei thāda, nathum akha eina akha leikashi kala mi saikorali leikashi chi Prohona mataimida ngarumsangmiranu. Hithāda sāda nathumli pangsang ngasakra, kala ithumwui Proho Jishuna ali kazangbingli ngasoda kharā tharan, ithumwui Avāva Varivarawui mangāli nathum kakashunga kala kathara ngasāra, kajina. China iwui base sālaga, chili base sālaga matuiki kajina. Ili mikahai tuipong hina, church na, Varena church li rarsangkhavai kharin, kajina. Ina hili, Checkon hili kharā hi 2001, 2001 li kharāna. China, hina, china chak vākhara i hi 24 years church li rarkāhaira, Checkon church li rarkāhaira. Ishi Checkon church hi athum thangda 84 kayākhala athum thangda lam yonhaira. China church wui sāda rarsangda lei, mai. Zingkum eina, otsak eina church va rarsangda lei, otsak eina katheiya church hina rarsang papamda lei. Kha, ngathor ishiwui first speaker, arui ithumwui first speaker arui ito, ya, kima to? Phungreising. Ana matuikahai chang. Church hi otsak eina katheiya church na, kala otsak eina makatheiya church la lei. Kha First Corinth wui chapter 3 verse 16 eina 17 chi pākha, ithum avāva hi church na da, chili thālāk eina explain sāhaida lei. China iwui theikhuili rarsang, rarana church rarsangkhavai kajiakha, ishiwui church building pa hi maningla, Second Corinthians wui chapter 3 verse 16, 17 pa hili, hi pa hili focus sālaga, hili rinlaga, rarsangkhavaiwui, kathāda khangarān leikhala chi pa hili, marāhaowa da wei, chithā, kala i chi pali, i chi pa thāda machukda lei, ithumwui kasā rin eina rarsang thāda, ina athang hili rākazang thāda, zingkum makada mati kāhaira, hili Checkon church member akha sāda iwui rarkasang hi, zingkum makada mati kāhaira, china chithāda ithum church hi thāda rarsang mamanda lei, kaji hi ithum, nathumli thāda kateokha share sāngai jina. Church wui maramli thāda tarākha mahānglala jiva ara, i chiwui church otsak eina katheiya church li mahāngluike, kha ithumwui manglā rinshong, iwui wuklungwui rarkasang, nawui wuklungwui rarkasang pa chi ithum kateokha machukngarumsei. Ithumva, khida sāhaoda chang thāda miwui kateokha athumwui chili thāda quote sālaga matuihaosei chang. Robert Harlow na hithāda hāngda, "Church growth, God's plan." Church rarkasang hiya Varivarawui khangarānna. China, church hi kathāda rarsangrakhala jiakha, ithum seihā kasā, manglā rinwui pongli, mathang mathang hithāda rarsang maman kajina, shitkasangla mataisangra, manglāla mataisangra. Chithāda Mi chungsang chieina church chi rarkasang chili, ithumwui zingkum pa eina maningla, mi chungkasang pa chili rarkasang eina shānkhuipai chiwo. Church hi rarkasang chang. Chieina church hi thāda anik sākahai thāda marāpai. Rarkasang thāda anik sākahai mararsangpai. Zingkum pa mamei, mataisangra. Kha church rarsangsaksei, church mataikāsangsaksa kha ot kasā hi process. Yang church ministry, pastor na thānda, board of deacon thānda, youth na thānda, CYS na thānda, ithum thāda ot kasā hi, hithāda kasā tharan, mangā phā tharan, manglā tarā huikhui chi rarkasangnei kaji hi arui answer da hāngngaida lei. New Testament atamli church hi kathāda rarsangkhala jiakha, mai, church va thāda physical church va leisai. New Testament atamli Jishu rālaga thihaida, or ringshok leishitlaga kazingram vāhaina church hi maleithuda rarsanghaowa kaji maningmana kha, athumwui physical church va leisai. Kha chithālala Pentecost atam chili manglā shākha maku athum hi kazip ngarummi jida. Kazingram eina Varena chotda Manglā Tharā chorālaga, athumwui body chi thāda kazip ngarumlaga, thākha ithumva church akha semkhaosi, ithumwui church chi reisangphai vangda athum chi mathang mathang manglā mirinwui church chi rarsang mamānhaowa jida. Old Testament atamli leirākasā church va leisai. Kha thālala Jishu Khristana rālaga zatthuikahaiwui thili, chithāda New Testament wui church li mathuk leishitlaga kathara New Testament kharā eina ngasoda athumwui church la mathang mathang rarkā mamāna jida. Chithāda athumwui church rarkā mamānda Corinth li, Antioch li, kito, Thyatira, kala Sardis langmeida Laodicea church bingna mathang mathang manglā mirinwui pongli rarsang mamānda rarkāya jida New Testament li pā china chang. China church hi rarkā mamānda reisang mamān kaji atam tharan, atam akhali, Corinth wui, khikhala 3 wui, 1 Corinth chapter 3 verse 5 and 7 chili, khikhala sā tharan, rot khamarat akha rāhaowa jiwo church hi, Corinth church hi chang. Athum atam hi, rarkasang hi, haksangra, mataisangra jina, rot khamarat akha rāhaowa jida, Bible li pākha tongthet leira, kaikhana ina Apollo wuina, i Paul wuina, i Jishu wuina, ngapai ngarokta mararsangpaithu jila athum church hi. Chikathā atam akhala rāi jiwo. Ishi church chikathā iwui theikhuili maleilākranga. Thāda aja rāshungda ina zingkum kathā kathum mati thāda hili member sākharā hi ishiwuili rot khamarat maleilākranga. Kha rarsangda lei. Zingkumna rarkasang thāda ithum shitkasang kachihānla manglā mirinna mataisangda lei, rarsangda lei. Kha Corinth li thāda atam akhali rot khamarat rāi ji. China athum chi mararsangla, yang, stagnant sāi, ngasāmkahai thāda, leikahai thāda lei da hāngda. China Paulna hāngda, yo, khipā Apollos da, khipā Paul da, akhana lingsangra, akhana khila sāmathāra, akhana lingsangra, akhana tara chaimira thālala, kharkhangasaka, reisang khangasaka chiva Jishu Khrista da, da Paulna kahāng tuina wo. Chi, ithumna church hi sākahai sālala, member tarākha leihai sālala, ithumna mi tarākha rākahai sālala, shitkasang chiwui manglā mirin chi rarsangsak kajiva Varivarana wo, ithumwui member pa hina maningmana wo, yang, kha Manglā Kathara china ithumli zangkahai tharan, ithum Manglā Kathara khuisangkahai tharan, shitkasang mataikasang chi church hi rarkasangna wo, ithumna sāda khuingai, ina sāda chi kateo hāngngai. Arui, ithumwui church rarkasang hi apong tarākha eina kathem thangkhamina bing chungmeida explain sāmei pamra, kha ila iwui kathāda ina pākhui, ina kateo katheikhui china ina thāda share sāngai pana. John Wesley wui ana matuikahai tuili thāda akhali luida lei wo. Spiritual growth is a sign of God's grace, and that spiritual decline is a sign of decrease in God's grace. Manglā mirinli rarkasang hi, yang, Varivarawui lukhamashan chi chitheikhamina. Varivarawui leikashi chi ithumli haksang khangasakna. Varivarawui lukhamashan chi ithum mi avavali leida lei, member avali leida lei kaji hina chili chithei. Kha ngarai kacha spiritual chi decline sāhaiakha, Tangkhul tuili thāda, reject sākahai, khalankahai. Chili chang, chi decline sāhaiakha, ithumwui Vareshi mirinli lamrarkāmara, chi Varivarawui lukhamashan chila suita mamānkahai thāda. China church hi rarkāsei, rarsangsaksei, hakkāngasaksei jiakha, mataimeikapta Varivarawui God's grace, Varivarawui lukhamashan hi important sāmeithui kaji apong akhana, tuipong akhana. Kala church rarkasang hi khiwui pong eina kathāda rarsangda lei kaji ithumna theipaira to. Thāda zingkum rarsanghaoda, manglā tarākha rarsanghaoda, mataisanghaoda china rarsanghaira jila. Chila maningmana, atam akhali Athang Korean church thāda, khon kazār shokhai sālala, church as a whole na maningsālala, individual na maringkaphā leisālala, chili reconciliation, reconciliation hoi, Tangkhul, arui shepshi tuili, Tangkhul tuini, chamna khangarok, chili lei chang, machā khangarok leisālala, chamna khangarok katheiya member avung sāphalungra. Zingkum hiyākha rarhaira da leisālala, wuklungli akha eina akha maringphāngarokla leingarok haida, deacon pa china, ai, pastor pa china, ningli thāda leichingkahaiya church sāya kava, zingkum kasāngkha church sākahaiya, Golden Jubilee mayonkahaiya, Silver Jubilee mayonkahai tarākha sāsālapai. Kha rarkasanga church mangasāranga jipa chi. A hi, member akha hi, ithum akha hi, ava hi, reconciliation sākatheiya, chamna khuikatheiya mi, ava lang sāphalungra kaji hi, church rarkasangwui pongli akha zanga da hāngli de. China, church rarkasang hi, khi mamei kathāda darkar sākhala jiakha, suffering, kakhanang kakazāli raimi kashapa pangshap chi church wui member avawui lungli leiphalungra. Chithāda raimi kashapa phasāwui kazātlapai, manglāwui kazātlapai, raimi kashapa mi akha sāphalungra jina. Achonthang i maleirang maungrangsai, i Nagaland shong pamsai. Ishi paishongva chi masi makathanna da hapkhanao da, akha sāla, seihāla masāpai, khila masāpai, hapkhanao chinghao, seihā thā sāla, thāda ithumva, ina marak marakli thāda ishi family worship hi online thāda marak marakli sāi. Thāda video ni call maningla thāda online seihā sā marak marakli sāi china. Papa hithāra ishi pao ni thāda, chothākha, thāda pastor li, pastor na deacon thansanglaga seihā sāmi china. Raihaowa da. Papa, chiwui eina makazālākthura da hāngda, china ithum phāna china. Chi, church akhawui matik makun, rarkasangwui matik makun chi, chili leidalei. Chang, phasāwui kazāt eina tangda raimi kashapa, manglāwui kazāt eina tangda raimi kashapa. Chithāda rarsanghaira jiakha chi, church rarsanghaira chi ithum theikhuira. Hi Varivarāwui khangarānna chang, chi ithumna chithādala machuksa, chi ithum machukkhuisa kala, ithumwui rarkasang hi khili leito jiakha kachihān, hope, yang, hope hila, ai ara, i zingkumla rarkasang athishurda, iwui shitkasangla, ina hi pokha, ina hi sākha, hi thā sākha, samphanglungra kachihānpa chi. Varivarāna iwui kaphaning, iwui seihā sā hi ngahānkāmiphalungra kaji. Ithum wuklungli rarsangsa, zingkum mang mararsangla, church mang mararsangla, hope kaji hila rarkasang hi Varivarāna sāngasakhaina. Achālakha thāda member chingda, chi chinghaiakha rarkasang maleila jiya. Seihā sāra, Bible pāra, lecture nganāra, unghaora da chi, as it is, haokaphok eina thāla, aruila chi thāda leichingda leina. Kha shitkasang hila mataikāngasakphalungra. Chi church rarkasangwui pongli akhalāka dala hāngdalei. Kala church hi ithumna thāda rarkāman, rarkāman china ministry la tarākha sākhuishokphalungra. Chili shitkasang mataisanghaira china, kachikathā kaikhana ma ministry hila expand sāpai. Chithāhaiakha church wui network chi haksangmei mamanda. Chi, zingkum mang rarkasang maningla church wui ministry haksangda sāvātli de. China hili church na khi sārangkhala jiakha, to give believers center of operation dala hāngleiwo. Shitkasangabing chili, oh, na ara Jishu Khristali shitsanghaira, Jishu Khristana khuisanghaira jiakha, nana nawui sākharan ministry hi sālu da church na mikashapa, mikatheiya, yang, ministry akha kapangsang kashapa, chikathā khuishok kashapa church akha khangasā hi church rarkasangna dala hāngdalei de. Ithum sāda samphangdalei. China church rarkasang hi zingkum mangli mingasai. Atam atamwui athishurda ithum chila thāda face sālaga, kala shokda khaleibing hi katonga ithum khila sākhui sāsa. Aruihon atam hi ithumna ringda khalei hi shepshi tuili hāngda most tragic events. Ngaching chamlāk haiya, chatchat shokda khalei, yang, atamwui alungli ithum okthuidalei. Kasuira kina achakum 23 wui mi kathi chi Meitei eina Khongjaiva chi mi kathi chiyākha thāda. Ithum thāda Japan rai, thāda First World War, Second World War chi mada, mi kaina matheilākrangla kha, achakum chi thāda eyewitness kathānda, hi, thāda kasuira kahaiya otsak maningla, hikathā atam ithum tarākha rādalei de. China hikathā hi, hikathā hila ithum face sākashapwui, yang, quality chi ithumli leiki kajina. China church rarsangkhavai jiakha, hili thāda rot khamarat kathā hi solve sākhavai ithum chiwui apongli nganingtheiphalungra. Kha Varena rarsang ngasakngaiya church bing hi kathāda rarsang ngasakngailākkhala jiakha, hili thāda point khani ithumli hāngshitkai. Proclaim the transformation power of the gospel. Paokaphāwui pangshap, mi kachikathā akhali transformation, ngachei ngasak kashapwui pangshap hi paokaphā khanganā eina a hi khangachei kharāna kaji hi ithum hāngphalungra. Hi ithum hāngshokphalungra. Achonthang arui parent camp li ishiwui preacher pana mathālāk eina hāngda, thāda tui chi thāda nganāchinglala athumna hāngkha, thāda khikhala sākhamei akha, inspire sākhamei kathā akha leilei chang. Kala manglā arui gospel, Varivarāwui kharinga paokaphā hina ngachei ngasak kashapa tui, matui kashok kashapa wuklung mirin avala ngasāphalungra ithum hi. Kala chikathā church akhala ngasāphalungra yang. Chieina ithumna kakhane point li arui akshida, call to re-examine their own works with God. Varivarāli ara na church li kasāngkha sārā papam haira, i kathā zingkum kalāngda sā, member sākahai hi ara re-examine sāluishit kaji darkar sai. Iwui Varivarāli ngayurlaga zatda khalei hi, sāra na kachangkhat Varivarāli ngayurla leilāk leila, ringlāk leila kaji hi. Ina kasāli lāngmakhada church member na ishi church katongana ngathing kharā hila darkar sai. Yang, ithumbing hi sāda darkar sai jilei. Chithākha rarkasang mararkasang hi kashirluishit kajina wo, re-examine sāluishit kajina wo. Jishuli ngasoda zatda khalei chi, aya seihā sāhaoda, aya Varena ngahānkāmihaoda, i ara forever Varena ngahānkāmihaora kaji maningmana. Re-examine sālui, sālui, Vareli ngayur zatda khalei chi ithum re-examine sālui, sālui kaji darkar sai. Kala chithāda rarkasang, rarsang khangasak hi darkar sai jida. China, call people to the saving knowledge of Jesus Christ. Jishu Khristana nali huimihaira kajiwui knowledge. Chiwui thāda knowledge hāngna to, thangkhamei or chi knowledge rāka, chiwui thangmet chi, ili Jishuna huimi kaji hi theisingkakhui hi, na i leilāka maleilākla kaji hi khangathingna darkar sālui leiwo. Mibingli, church member bing saikorali, ishiwui member maningsālala mi khangateibing thāda ngathinglui, ngathinglui ji jiwo. Chithākha church wui mirin hi manganuisangla rarsangki jila manglārin pongli chang. China, arui ithumwui call people to a new and fresh relationship with Christ. Jishu Khristali nana aya chonthang ngasik kasā chiwui eina aruila mataimeida ngasikmei, ngavapmei khavai mibingli hāngluishitlu, matuiluishitlu. Ai hithāda, achā ayāwui sāsai, achiwui thāhaira ko, ayāwui thāda okthuisai, ithum thāda seihā sāsai, aruiya seihā sāsai thāhaira ko, stage hithāda ngachei khangai ngacheilaga phākhamei apong chili, Varivarāli Jishu Khristali ngasikmei khavai kaji ithumna chi kaphā hi ithum darkar sai jilei da. China, arui hili akhana call people to healing and to experience the power of God's grace. Chi athang hānghaira, hi mahāngluike, Varivarāna kankhamiwui experience ithum katongali leingasakphalungra kaji hi Varivarāwui ningkachāngna da hānglei da. Ara, ili mikhaiya text pa chili ina kateokha hithāda hāngngai. First Thessalonica wui 3:12, 13 hi abounding in love kajina wo. Nathum akha eina akha leishingaroklu, Jishu kharā tharan thāda huikhami chi zangngarumser khavai nathum leishingaroklu kajiwui maram eina hāngwo, church member saikora ithum leishingaroklu da kahāngna wo. China Bible arui hiwui chapter, Thessalonica Bible hi, Bible kathembingna kahāng hi straightforward sālaga New Testament atamli chang, straightforward sā, nathum hithāra ko da ngatarteina ringshitna hāngrāda khalei tuilāk kahai da hāngda kathem thangli nung chang. God, we pray that today we will abound in love, in our love for the church, for Christ, and for the lost and dying world around. Okathuili thida khalei mibing hiwui vang, ithum akha eina Khristali leikashi kala shimānda khaleibing vang, ithum aja seihā sāmida khalei hi, nathum yang thāda leishingaroklu kajiwui vang ithum seihā sāmida khaleina da kahānglākva hi. Thessalonica wui Bible hi, Paulna hāngda khalei hi, Corinth church, Thessalonica wui mibingli hāngda khalei hi, ithumli kahāng ngaraichai. Church li rākha shimkhur, preikhani zang, naongarā zang, sotnaobing zang, khongnainaobing zang, sālaga ithum church li rākhumser china, china hi, ava, ava, ava hi, Jishuwui manglā zangserlaga rāda khaleina, china hi ithum zingkum eina rarsang maningla manglā eina rarsang khavai, kala leikashi lungli rarsang khavai kaji hi Paulna kakazāda tuina wo. China ithum hi, hithāda church hi rarsang sāsa jiakha, pray to all people. mi katongkhali seihā sāmira. Ava Hindu da, ava Muslim da, kaji makhaimara. Ithum Vareshibing akha sāda, shitkasanga, rarkasanga akha sāda, mi katongawui vang ithum seihā sāmithei phalungra. Chang, work together. Ot sārumtheilu. Shitkasangbingli lapai, mashitkasangbingli nathum ot sārumthei phalungra. Ithum sāda. Kala live together, ringrumthei phalungra. Ithum Meitei tampakli ringda khalei hingra. Ai, athumva Hindu da athumli mangasikmara jijik cha, athumli maringrumra jijik cha, ithumva rākaphungli kālaga Ukhrulli Kamjongli kālaga ringthuihaoki jihaola. Ningla, kha Paulna Thessalonica li kahāng thāda ithum, nathum mi khangateibinglila ringrumtheilu kaji hi, ithumli sāda ringrumtheikhavai sāra wo. Kala interact together. Chila hāngthei de, nathum akha eina akha, ina matui nana nganā, nana matui ina nganā, chithāda interact la sāngasak phalungra. Marakli, okay, thāda pastor li, pastor na lecture sāhaiakha khipā chiva ngahānkākhavai atamla maleimana, sāla kala chila khangkhela maningmana. Kha marakli seminar kathā sāakha, khikhi kathā sāakha, interact sā hi, speaker pa china mathālāk eina meikhai hailaga chiwui thili, cho ara nathumna, nathumwui makathei, nathumwui khila sāngai chi, mavākashung chi ngahānlu chi atam tharan, oh, da chipa chi kathā, chipa chi kathā da interact kasā chi. Hi khamataiya akhana. Nana pastor na lecture sāda khalei chili, mavākashunga chi, mathei, kakhalat chi mavāshungdalakha, pastor da chi kathā kahai do, ojā chipa chi kathā kahai do da interact sā hi important sālāka jida. Chi ithumwui rarkasangwui lungli khamataiya akhana da ithumna, ina kapā samphanga. Kala Mark Taver na khi hāngkhala jiakha, God-given growth. Mi katonga hi, ichichāshi church hi rarhaksangkhavai vang da phāsāra, ngarānsāra kha, church hi mahaksangthura, mareisangthura jiakha kathai jido. Zakkashiwui apong eina blame sāngarok haowa jiwa. Mathāmarao do. Ashi church li khon kazār jiwa. Ashi church li kaingarok. Ara ramkha ramkha tarākha khon zārngarokda lei. Chithāhaiakha chi athum church hi, local church li phaningungakha iwui church na khon zārlei jiakha church hi rarkasanga church maningthura. Khon zārlei jiakha masoila zakkashi apong eina blame sāngarok leira. Thālala pastor pa china ve, thālala deacon pa china, awui tui khamatui chi ve. Awui interest mang eina sāthuihaoda, kachipa chi, chi rāhaida lei chi. Chithāhaiakha church hi rarkasang malei jila. Chi Varivarawui ningkachāng maning jidala. Kha Varivarawui mangāli church hi rarsangda lei jiakhava blameless. Khipākhana khipālikha blame masāmara. Nalila Manglā Katharana chipemhaoda, ilila Manglā Katharana chipemhaiakha, khipālikha blame sākhavai malei. Chithāi, chi Vareshi lungli rarkasang chithāda rarsangra jino hi. Ithumva ana khi matuiwui nikhala, awui chi nganāphara, laga ina chili thāda kathang seida haora, khet haora kaji mong thāda yang, chi vāthuihaoda chi rarkasang maningmana. Yang, china ishi ngarā ithum, ina kashikha share kasā hi khanaowa sāda. Arui Acts wui 16 wui 5 chili kathāda kapikhala jiakha, "And the church are strengthened by the hearing of the truth." Khamashunga tui matuida lei kaji pao shā kajina, church bing hi rarsangki jiwo, reisangki jiwo, makangmei jiwo. Achālakha, athang ina khikhala khangda New Testament atam chili church reikasang atam hi, chi khikhala jiakha, Jishu Khristali athumna sākhangatobingna mik eina theilāklaga, ringrumlāk haoda, khamashung chi athum deny masārarmade, masārarthude. Jishu hi Varivarāwui naolāka kaji athumna kachangkhat experience eina, amik eina theilaga experience sāngasāhaoda hi, khamashung tui chi athum hānglāk haowa jide. China Acts atam chili, Acts hi arui khikhala chiwui, synoptic gospel chiwui thili haophok khare chi Acts da, otsak china da. China hi paokaphā hakshok atam tharan, sākhangathabingna ithum hi Jishuwui sākhangathana chi amik eina theilāk haoda, khamashunga chi Jishu hi rāpharālāka, rāringlāka, otram rāngathalāka, shaothatlāka, ringshoklāka kaji athumna mashun tui chi ngatarteina nganinghaoda athumwui church chi, New Testament church chi da mangā vālāk eina rarsang haowa da khararchan chi samphangda. Chieina ithum rarkasang jiakha, zingkum eina mapāsa kha, Varena rarsang sanghai chiva, ithum shitkasang lungli rarkasang kaji hi hi Varewui ningkachāngna, kala hi Varewui kharinna kaji kashi eina kasāsangda lei, na khuikahai saikorali Varena somiranu, ningshi.